Siang mancirian, guys, mancari durian, durian masak. Sangking. Sangking. Eh, bukan. Iyo, sangking. Sangking. Hah? Cukup tak? Cukup. Kalau cukup, tambah lagi. Pakai sudu ciek deh. Sudu. Nah, ni pakai pulut ni. Sangking. Sangking. Jadi kalau tangan oke, tak payah pakai sudu. Hah? Oh, pakai tu. Iyo. Au. Au, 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 au. Au. Au, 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 au. Kawan deh, guys. Au, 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 au. Au, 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 au. Tak ado pakai kelapo ko? Hah? Lah, puluik je, puluik kosong je. Iyo, pakai tu lah. Alamak. Pakai katan lah deh. Tak, yang ado kelapo dia. Ado kelapo dia. Ado, ado, ado. Tak sudah, eh? Tak pakai kelapo. Sangking kau? Sangking? Iyo. Sangking nombor duo. Sangking nombor duo, kawin. Jalan dulu, usah tangan ni. Paci lapuik raso, eh? Paci lapuik raso, eh? Balamak peak. Bara sindua agak lah tu? Anam. Iyo. Hah? Iyo. Ndak lah. Puluik lah tu. Apolah tu. Tujuah ringgit. Tujuah. Anam. Duo lah kanyang. Dari pecah dah. Urang kalian nak makan dian kah? Urang kalian nak makan dian kah? Kalau cendol durian, 7 ringgit. Tujuah surang. 7 ringgit? Dulu lah tu hari lah, dulu lah. Tambah lah. Nampak muko lah. Nampak dia lah. Ha, ni dia malu. Jadi manyulian. Ah, dapek ciek. Tu, anak 10. Kambian ado lah. Iko katan nak kambian namonyo. Jadi kambian tu, ada katan kecil. Ada biar dia ada ya. Ya. Katan nak kambian namonyo. Apa? Tisu. Can I use this? Ayo. Aha. Kan tak makan biji, jadi semua makan. Kalau lagi pagi lo kan. Katan tu berapa je kambing ni? Banyak sih, eh. Dia penuh. Ini dia menjenak. Cek kau buat kue je lah. Buat kue je lah, nak. Dulu lah. Cek di kafe dulu. Di kafe cek kau dulu. Dah tu dulu. Kue tu dulu lah baliak kan. Sampai jatuah. Sampai jatuah nak mak dah. Dia dengar, ya? Hati-hati, cek, eh, dia sampai nak makan, baru dua, eh. Lupo makan. Lima apa ni? Lima apa? Jalan. Jalan Rajo Alang. Kan, Kuala Lumpur. Jalan Rajo Alang, guys. Durian montong. Ngeri, ya. Mandi. Mandi ya. Itu berada di Jalan Rajo Alang, Sopir. Apa yang harus jual? Cek, kan boleh. Mana? Sini. Mana? Mana? Saya ada. Siapa? Nama, nama tu. Ya. Cek tu DP. Dia banyak. Ini dua dah, ah. Ya. Dua dah, ah. Dua, dua dah, ah. Dua kan, dua encen dah, ah. Lemak, ah. Nak kanyang apo, eh? Kalau dua dah kawan kau di encen dia dua, nak mana dah, cek. Mana buah capek anok, eh, baca dah tu. Ini lecet aja. Iyo. Ini nak baduri dah, Mak. Kecuali putiak durian tu, putiak durian. Putiak durian. Nah, putiak durian. Putiak durian sadulu, eh, iyo, langka. Kosong lah, kosong. Lah. Tapi kadang-kadang tu motor buah habis ni. Mati kan? Oh, tak habis. Oh, main ni nyam kan? Marasa saja. Marasa kan ada. Nah, ini. Ndak usah diminum aia kecek, Bang. Minum aia tu. Minum aia, makan apa ikan. Kalau banyak tu, ya, ni. Iyo, iyo, nak, nak, eh. Ini kan ndak tahu saya katong. Iyo, cek baduo ni. Takut kan, eh. Pakai gigi. Pakai gigi, eh. Si Bayan ndak bisa urang caliak di balakang, lalu pintu balakang tu ndak tahu lah. Tahu eh, mana tahu, ndak tahu balakang. Berapa orang? Ada lima orang. Oh, tak cukup lah. Dia talok tagak. Cuma tadi sudah makan sama dia, kau nak talok tagak. Nak mulai dia dayuang tagak, nanti kakaknya. Ini durian banyak, bakul-bakul tu, guys. Makan bakso. Ya. Honda Zero na ukuran na 6 kali 5, 6 kali 3. Iyo, nak dibikin apo, weh? Awak tahu dia pakai lamo. Iyo. Dalamnya makan. Jarak kan 3 jam. Jarak tu, jauh ngangan tu. Ko makan kami mudo satangah baja. Ado tu talalok. Talalok. Takalok. Sate nong. Banyak. Banyak tu. Iyo. Ya. Jam aja. Jam 6 nyo lalok, jam 7 sore lalok tu. Tapi jan doleh lah. Pakai jam. Dek banyak makan jam 10. Dua seratus dua lah. Lemak, lemak. Boleh jual ni. Iyo. Boleh kunyah-kunyah. Nah, tu, tapi, anu, sumbayang tarawih. Belum masuk. Jalan Rajo Alang namo guys. Rajo Alang, Kuala Lumpur, Malaysia. Santan ado tak? Santan. Hah? Cendol. Cendol. Ah, cendol durian. Cendol 7 ringgit. 7 ringgit tu. Cendol tapai bulat. Cendol tapai. Iyo. Apa dia pakai duri? Duri. Iyo. Kadang lah urang Padang, bahasa Indonesia aja, bahasa Indonesia. Oh, wah. Kemana kau? Tabah. Tabah. Ha. Jauh. Manih-manih. Yang bawah ada dalam kalian. Itu dakek jalan-jalan. Dakek jo musajik baru, baru. Musajik baru nan sana. Restoran Ros, restoran Haji Upi, Toke, Toke dakek itu. Durian. Isi labiah, biar itu labiah. Beli dulu, sakilo. Sakilo. Iyo. Sakilo beli. Pulang apa? Isi sakilo lagi. Katonyo dakek 2 kilo je nak. Apa iya, Pak? Iya, Pak, lagi. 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 Bapak tinggal.